Sardawq nav-awr sardawq ghov ni. Aqmeq. Haleluya. Laqkhaq caer ma laq? Laqkhaq caer ma aer sher. Laqkhaq caer-eu nuitsaev biq-awr nae lawr, laqkhaq ya caer-a de. Mqdeuv mqghanr nae arlawq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu arlawq dzeurlaf ngae jawr-aq, ghaqkhaer deuvma 24 dzaw-awr nae heu jawr-aq, aqjeq garkawv ya dzaw nga laer, Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar mawf-eu ภาษาไทย เปาโลขอรับการสอบสวนโดยซีซ่า arlawq. Dzeurlaf ngae pov, ghaqkhaer deuvma 24 aqjeq garkawv-aq, Pawrluv meuq sanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu, เปาโลถูกฟ้องต่อหน้าเฟลิกซ์ arlawq, เจ้าเมืองเฟลิกซ์ meuq sanr Peqlir arlawq. Nargawr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu laer yawbymr yawnya hawr-eu yawhuiq yawmanr deuq gmler-awr muirlar nya-eu mae. ศัตรูที่มีความรู้และมีตำแหน่งสูงอาจรวมตัวกันเพื่อต่อต้านพระกิตติคุณ Arlawq, pirma yawhuiq-aq aqnaqnir khawf ngeur, ทนายความ dawq ja zawr nya sanqbof zawr dzawgeur-eu daeqlaf durluv khawf ngeur, nar sanqpaq Peqlir khawf ngeur or, arlawq, Pawrluv-anr yarkhaq ja-eu ghae mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, muir-eu deuq jaqmyawf myawf-awr iqbax taqgar yadaq khawf, Kalizaq nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae. คริสเตียนต้องอดทนหนักแน่นเมื่อศัตรูกล่าวหาด้วยการพูดโกหก Arlawq, Pawrluv taef maqngeur-a de. Yaerbof lafkhoer hawngae, Yawrsuf khawf, Yorsaev khawf, Pawrtirpaq miqzaq nae iqbax bi taq-awr nae kuv ya ur-ir maeq lawr. Daqyeqlar khawf, Daqyeqlar maf-eu cawq khawf ni, Yeqsur khawf lawr, aqyawf tiqjeqpaq mrbawq mae laf. Iqbax bi taq-awr nae nar, Pawrluv khawf ni yadaq nga laer mawrlar arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yarkhaq yaja ngae maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. เมื่อมีข้อพิพาทไม่ต้องกลัว พูดแต่ความจริงด้วยความหนักแน่น De khoerjeq garkawv javlar ngae yaja ngae lawr, yarkhaq ja duq-anr taef laer maqya ghae-a. Tiqpov navnav garkawv yaja, garkawv jav mirnae yaja cawq-awr nae yaja tsaq ngae, ja tsaq-eu laer ghae ngae, jaqmyawf maqanr ni dawrcoeni-euq ngaeqdov lef arlawq. Laeq-ir nar laeqbymr tawv-awr arlawq, dawrcoeni ngeur-eu jeq taef-aer yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeqdov lef arlawq. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, aqgeu gar irkeuv-awr aqsurghaq naeq-aer ja-eu khawf, maqshaf dawr-aer maqguv ni Yeqsur-euq garkawv ja-awq. แม้อยู่ที่ไหนกับใครก็ตาม ไม่ควรอายหรือกลัวที่จะพูดเรื่องพระเยซู Teumirnae taqshaf dawr. Aqgar jawr irkeuv khawf ni-eu, khoerjeq Kalizaq maqngeur deuq khawf aernaeq-awq. Miqyaer bosav luf-ur laer sher. Taq-aer dawq-aer nar jov ya-a. พระเจ้าอวยพร พระเจ้ารักคุณ พระเจ้าดี Heulof-aer lawr ngaeqdzaw taq ngaeqyaef taq, haleluya laer aerkhawf taqshaf dawr taqguv. Nawr tsawrhaq-anr shafdawr nar, Sanqpaq Yeqsur aertaq-eu de, aqyawf jir nawq-euq baqdanae shafdawr le jer. Hae teughaq ngaq-anr maqsiq nya laer-a, Yeqsur jir oe nae teughaq maqsiq nya laer aerlar lawr maqsiq lar. Teumirnae aqdui Yeqsur maqya shafdawr-a, Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq ma, Yeqsur-aq ngaq-euq Miqyaer ma, ngar Yeqsur-euq tsawrmyanr gharduq maqshaf dawr. Ghaqkhaer Pawrluv aer, ngar Yeqsur garkawv ngaeq-eu maqshaf dawr jeq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq garkawv-aq puirpyaeq-eu baoq anr mae, bibuq-ir-eu kakhof-eu baoq anr mae, nargawr bi taqler-eu baoq anr mae. Aqmeq. De teumirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq baoq anr-a de. Teumirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr maqya shafdawr khoerjeq maqguv ni ngaeq ghae-a. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, bur pyur hawr-eu baoq lanrju-anr pafler-awr guiqlanq dawq siqnya khawf maqjan-eu tsawrhaq jawr-eu mae. มีคนไม่เชื่อทั้งที่รู้พระกิตติคุณ เพราะติดกับดักของเพศ เงิน และอำนาจ Arlawq, hae dzeurlaf ngae pov, meuqsanr Peqlir aqbur garkawv aqyawf ma huiq jawr ma nyir jawr taef-aer maqngeur, ma tiv sheuq-anr nae oe nga arlawq. Nar, meuqsanr Peqlir doer mae-aer aqyawf sheuq-eu oe ghaq jir par doer nga. 14 khof-anr nae danqdzaq-ir-awr nae danqdzaq pov danqdzaq par-awr nae, arlawq, laeq ma huiq ma nyir ma tiv laer, khaqdzerzaq nar, khaqdzerzaq Zaqhuiq zaqnyir zaqtir zaqtawv laer ya laf maqsiq. Aqjox ya aer maqsiq kuir khoerjeq de, shiqshaq teu-aq ไม่เข้าใครออกใคร. Aqbur nae taef ir mae nar, aqli nae taef ir mae laf? Maqir-a, maqir-a de. Khoerjeq ยอมจำนน gar nae teumirnae, nar pyur garkawv pyur za mawf mirnae, kurlaf kurlar bi ja, nar pyur maqza nga laer aqyawf nuikhanr geuf mae lawr baoq. Yurdav tsawrhaq-anr ya yur mawf mirnae, tiqjeq maqlaeq gar khoergar kuv-anr bijawr yaf-a arlawq. Teumirnae haeq heu guiqlanq dawq siqnya khawf maqjan larni arlawq. Heu jawr-aq, Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 1-anr nae 27 arlawq. Aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar mawf-eu, เปาโลขอรับการสอบสวนไต่สวนและพิพากษาโดยซีซาร์ arlawq. Haeq Ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir hawngae, aqyawf Kalizaq geuf baebae lar ngae, Aqnaqnir laer kur-eu tiq ghaq nae le-awr nae maqle mawf maqcawq-aer, Ghaqkhaer Pawrluv-anr guiqlanq sharnaeq ler aernaeq-aq, aqjeq mirnae aernar, Ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur-anr tanqpuq ngae aqjeq pyeuf-ir-aq, myavbaef baef-ir-aq, myavbaef baef-ir taq nae jawr nae Aqnaqnir khaer nae bi le-aq, Ghaqkhaer nar, Aqnaqnir aqmaq maqle peuq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-or, haeq heughaq mae lawr, Kalizaq-anr nyaef-awq, Kalizaq-anr khaeq-eu, Kalizaq-anr kur-anr dawv-eu, Kalizaq-anr saef-eu, nawr Saqteqpaq-anr bi diq saef-eu, Miqyaer dawqmaeq par maeq nya siq-a lawr. Nawr maqmawr le laf, nawr maqsiq nya le laf. Miqyaer siqnya ma, siqnya ma, Yeqsur Kali siqnya ma, siqnya ma. Haeq heughaq ma, ngar aqyawf-anr ghoe-eu laer ghae-eu ghaq laer, haeq Aqnaqnir-anr Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 15 aernaeq-aq, Yeqsur nae khoerjeq Aqnaqnir lawr. Aqyawf-aq Pawrluv arlawq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca sanqpaq deuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi ngaq-euq tsawrmyanr bi pi-awr bi dzaqgaq-eu laer ngaq nae tserdov taq-euq ngaq-euq keuka ma. Aqmeq. De khoerjeq ngar aernaeq nya. Miqyaer Pawrluv-anr tser-awr nae bimr-euq lof-aer Miqyaer jir nawq-anr tser maeq de. Nawr aqcawq maqir keuv nya gar irkeuv luf-a. Nawr aqcawq maqcawq ghoer nya-eu tsawrhaq-anr cawq ghoer luf-a. Nawr aqcawq navmaqtser paedzaeq-eu yawjeq majeq. Nawqma nawqda nawq-eu aqyuif aqnyir-anr nawqtaf-aer paedzaeq-eu jawrlaf laf heugar jawrgar nae maqjawr-a. Nawr mae-iq. Teumirnae aqcawq maqir nya gar nawr ir nya gar nawr guiqlanq dawq bimaeq-eu Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae, Yeqsur nae Pawrluv-anr tser-awr zmq-eu lof-aer, Yeqsur nawq-anr ngaq-anr tser-awr nae zmq mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar mawf-eu garkawv nae dzawgeuf ardanq bae jeq ir ma-aer, ardanq bae-eu dzawgeuf jeq aqjeq nga laer aernar, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov khawf, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq ir-eu laer mrluf-eu mae. ถึงแม้ศัตรูมีแผนร้ายที่เรามองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็ทำงานในที่ลับเพื่อช่วยเราให้รอด Tiqdzerdzaq-anr nar guvlar paq ghae-a. Hae, guv-eu lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf nga de. Iqnan ngaeq nar ngaeq-aer par myaq lar nga. Khoerjeq-eu jeq-anr guv-eu, yawzanr guv-eu, aqkar aqjeq pyeuflar law maqsiq, jov-eu law maqsiq, aqsurghaq noeq doerlar law maqsiq, aqsurghaq haw doerlar law maqsiq, aqsurghaq ja doerlar law maqsiq, aqsurghaq ja doerlar khawf arngeur. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer hawpir luf mae. Haleluya! De teumirnae nawr Yeqsur-anr jan nar, nawr maqmawr lar gar, nawq-anr maqsiq lar gar, nawq-anr bibuq ir-eu laer, nawq-anr cawba-eu laer aqyawf gar mrluf mae. Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer aer-eu garkawv nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov khawf, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq ir-eu laer mrluf-eu mae. De khoerjeq naef saqdaq ngeur mae de. Heu-aq biguv ir-eu laer aer maqngeur. Naef saqdaq aqdui-euq daefzir-anr nae yawmuiq jeq khoeq-eu, aqdui-euq daefzir-anr lavcawv-eu, aqdui-euq daefzir lavshaq-awr nae lavsaef-eu laer tovluf-a. Aerlaw khawf Sanqpaq Yeqsur gar mrluf mae. Maqmawr lar gar aqdui-anr cawba-eu laer arlawq. Hae, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11 aer-eu, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawqzif taq-awq. Arlawq, Yeqsur ghoe nar, Yeqsur dmq dav nar, aqdui-anr lavtsoeq lar-eu, aqdui-anr deuvlar gar aqdui deuv ghaq nya ma. Arlawq, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 34 aer-eu, Yeqsur Kali-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, nymq-mr Miqyaer-euq armar paw jawr nae aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf-eu mae. Aqmeq. Tiqghaq navnav laer noeq-aq le, Yeqsur ghaq uiqshuir-anr nae ghofdaef lar nga lawr. Ghofdaef lar nae ghofdav ler-euq laer, daefluf mae tiqpov nav laer, oe oe-aer canle gar yamawr lawnmr-aq yawmuiq beu laer nar, maqsiq khoerjeq nymq-mr aqgar jawrluf-a nar khoergar mqdmr dziq-awr nae-euq sanqpaq ma aqyawf ma nuiv teuv teuv-a, gar jir sharsuq ni jawr-eu jeq mae laer sharnoeq jeq-a. Sharsuq ni jawrluf nga laq? Aqjeq janrluf nga? Guiqlanq sharluf nga. Haeq lawr haeq lawr, ngaqbur ngaqbur, lo maqbi tanq-ir hae. Aqda-or, ngaqli-eu nuima paer lar le, tsawqpuq tsawqpav lar nae ir ghae ma. Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf, Yeqsur nawq-eu tsawrmyanr siqnya mae laq? Nawq-eu garkawv siqnya mae laq? Nawq nuima hawmawr luf mae laq? Maqsiq nawr hawkhof le ngae, arcuiv cuiv nae maqngeur lawnmr-a laer aer paq-aer garkawv jav haw ma laq? Hae, khoer Sanqpaq Yeqsur nae arlawq, arlor tiqpov ngar, aqma lo ngawq, aqma lo ngawq yawnya nar ngaq lo ngawq ngaq navmaqtser khaq arlawq. Mirnae caev ma ir laer guiqlanq dawqmaeq ir laer ir-aq arlawq, uqyaer cuiv yaer-a nar, lo tiq lar taeganr nae tae nar, taeganr nae tae nar, or, nawmaf lo teu heubir pyeuflar gar mawr haw ma. Arlawq, lar laer jawr-aer nae laer ir ghae nya laer, laer pov laer par par nar, khoer, caev maf ir beu nar khoer paw caev maf paw nae lo maer lar le, lo maer khoer ghaq ngaq maeqshu gar laer toeq nar, toeq mi nya paq laer ga ir mya. Nar lo maer shmq laer le jir nar ngaq pur laer ga ir. Uqduq tanqboer shir laf-aer laer ga ir taq-anr nae, hawr, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq laer ciq ciq taq gar tur-a. Tiqghaq tiqjeq maqnar, arlawq aqbur dawq lar awq jir mr, aqma ngamaf smr ghaq nar dovle-awr nae, tiqghaq tiqjeq maqnar, Sanqpaq Yeqsur nae bibuq-ir naeqlaf. Arcuiv cuiv nae maqngeur nar, arcuiv cuiv nae maqngeur nar, lo maer laer lar-eu laer toeqciv lawnmr khawf toeqciv nya-eu jeq-a. Aerkhawf, maqbi toeqciv larni bibuq-ir naeqlaf mirnae, Yeqsur-anr guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq shar caw naeqlaf mirnae. Daeq teumirnae Yeqsur naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavsaef-eu laer tov lawq hawr nga. Arlawq, heulof pyeuflar-eu heumyav pov mae. Tiqpov guiqlanq dawqmaeq gar arlawq, gar lawr arlawq, or, aqkuiq can tsaev-eu mirnae, bi ghae-awq khoerpav bi teuv-awr nae khoerpov jir-euq yabi coeqsaef-eu lawr mae. Aerkhawf, Miqyaer maqbi coeqsaef naeqlaf. Aqmeq. Daeq teumirnae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae aer sher. Ngaq-anr hawpir luf mae. Ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf luf mae. Ngar jan ma. Ngar yabuq-ir ma. Ngar nargawr taqler ma. Ngar nuima muiqlar ma. Aqmeq. Daeq teumirnae, naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv laer ghae khawf, Sanqpaq Yeqsur gar mrluf mae. Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 7 aer-eu, Yeqsur aerkhof naeq-eu, nymq-mr ngar janrluf-eu jeq-anr nawr maqsiq nya-eu khawf, aqkar ghovshaw nya taef-a, nyalar taef-a. Ngaq-anr uvlar nar, aqbur, aqli-or, nawq-eu daefzir-anr nawr maqmawr lar gar aqjeq jeq pyeuflar-eu laer nawr maqsiq nya beu, ngar video tawqtaq le laer aer gar dur nya ngaq-anr nar gaqlar nar, nar maqsiq. Ngar ugar lekeuv nar, aqyawf nae bibuq-ir naeqlaf. Khoer pov, teubo jir-eu, heugar jir-eu, aqcuiv cuiv nae maqngeur lawnmr-a, aqcuiv cuiv nae maqngeur lawnmr-a laer Miqyaer nae bibuq-ir naeqlaf gar video panmaeq naeqlaf dur. Aqmeq. Nar aerkhawf yawduq baw iqnan guv-eu lafkhoer taq daef. Maqguv nar khawf maqyanr-a laf nae. Maqyanr-aer daef-eu laf. Maqyanr-eu tsawrhaq maqganr ghae-a khoer. Ganr nar arcuiv aqyanr ma. Aerkhawf guv gar maqkeuv. Aqmeq. Maqganr maqyanr-aer maqdaef-aer sher. Yanr yanr-aer daef ma. Noeqganr yawdaef daef ma. Aerkhawf guv gar maqbi keuv. Daef guv gar taqbi keuv. Aqjeq mirnae nawr jan nar lawr, Miqyaer jan nar Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae de. Aqmeq. Ok, haeqnymr Pawrluv gaersaq nae bidar-ir ma, yarkhaq bidar-ir ma laer gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov khawf, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq-ir-eu laer mrluf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr, Beqtur mirkhanq khoerkhanq-anr larkeuv smq nan byanlar ngae, Gaersaqlir-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr le-euq mae. Taqgeur siq maqngeur nar, khoerjeq lawr, ardanq bae ngae uqshoe aer maq lawr, meuqsanr Peqlir Gaersaqlir meuq-anr dzoeq-aq. Aerkhawf nymr pov-aq, Peqlir khoerghaq maqmuiq-eu mirnae, arlawq, yawqgar yawqjawr-ir-awr nar, meuqsanr Beqtur laer sher. Gaersaqlir meuq-anr dzoeq-eu laer larkeuv smq nan byanlar taef nga, arlawq. Nar Gaersaqlir meuq-anr larkeuv smq nan byanlar nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le nga, arlawq de. Irnov แผนที่ bi haw ma aqjeq aqjox jav nga laer de. Nar deuvzaq nyiq gui ma. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq Pawrluv-euq garkawv aqyawf-anr daqler-awr tanqshar-euq mae. Teumirnae khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv-aq Gaersaqlir meuq-anr binyaef urtaq de. Nar aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ngae, pirma deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr beu aqyuif aqtsu deuq khavma deuq lawr. Teumirnae aqyawfmaf meuqsanr Beqturlar jeq laer ngae garkawv, Pawrluv-euq garkawv daqler nga. Haeq nar heu ngae-aq nyiq khof dzeur-ir mae de. Nyiq khof dzeur-ir khawf nuima paer paer par jawr nga siq arlawq. Aqghoer nuima laer nuima arnav nav ghae nga arlawq. Teumirnae myanr dzeur ngae keuvni de, tiqghaq nav nav teu-aq yawqha kuv-anr paftawf-eu kaftaq-euq gar dur-a. Yawqha yawqha cav paftawf-eu gar. Haeq teumirnae aqyawfmaf daqler nga, nuima maqjir ni nuima maqsar ni de. Ngar aernaeq nya. Teumyan myanr nuima paer paer taqjawr iqbax pyaeq-awq. Aqmeq. Nawr iqbax maqpyaeq-eu teu-aq nawr dzardof dzaq-eu gar dur-a. Nawr dzardof dzaq-awr nae aqcawq bishir le laer shir mae laf cawq. Shirler ghaq aqsurghaq tsaq. Dzaq-eu ghaq myav yawqha shirler-a. Teumirnae iqbax pyaeq ma aer sher. Iqbax maqpyaeq-eu dzardof maqdzaq. Ngar dzardof dzaq nae-aq, iqbax maqpyaeq nae-aq, aqcawq maqshir-a. Aqcawq khawf bidaef ma. Ngar khawf maqshir. Iqbax pyaeq-awr yawdaef daef ma. Aqmeq. De teumirnae, arlawq khoerjeq teumirnae, pirma deuq yawhuiq yawmanr deuq iqbax maqpyaeq nga arlawq. Deuvzaq smr-anr ir ma. Pawrluv-anr muirni Yeqlursaqlaeq-anr bisheuq halar-eu gharduq janrtsaq naeqlaf laer Beqtur-anr shar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf garpaer khoeqlof-awr Pawrluv-anr saef-eu laer noeqtaq-euq mae. Teumirnae, Yurdav aqyuif aqtsu deuq meuqsanr Beqtur-anr, Pawrluv gar sheuqdav laf-awr yarkhaq aqbi ja lar-awq laer aer-eu khoer-aq, yawmuiq-aer ja gar aermawf nga laq? Khoeqlof-awr aqjeq janr laer nga, lafsawq bif laer mae laq? Aqjeq janr laer nga, saef-eu laer nga arlawq. Haeqsher maqsiq lar gar aqyawfmaf dawq tiqjeq ngaeq mar-iq nuima lafkhoer-aq, aqtiqjeq noeqtaq-awr nae mr arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv-anr saef mawf-eu nuima-anr nga. Deuvzaq oeq. Aerkhawf Pawrluv-aq Gaersaqlir-anr kalanr taq-eu tsaq mae laer Beqtur aer-awr, aqyawf ghawqmyanr maqghae-aer khoergar ghof-ir ma laer aernaeq-euq mae. Beqtur aer-eu, Khoermirnae, nawmaf-euq lafkhoer aryaq jav-eu aqyuif geuf-eu deuq ngaq-anr cantae lef-awr, tsawrhaq heughaq-euq yawlaeq daq-eu jeq jav nar daqler-awq. Aqyawf-euq lafkhoer yawbanq aqjeq anr-eu nga laer haw taef-a. Meuqsanr Beqtur aqyawfmaf lanrju-anr pafler mae laq? Maqpafler-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Meuqsanr khoerjeq dzoeq sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu yawdoer ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf sanqpaq yawdoer navmaqtser, arlawq luiqgha lar-eu yaeqbawq-aer janr khoerdeuq par doer dzaeq-a siq. Teumirnae, aerma, sanqpaq Beqtur bibuq-ir ni janr ngaq. Aqjox nga laer aernar, de, Yeqlursaqlaeq meuq heugar jav nar, Gaersaqlir meuq-aq gar jav nga. Nar Gaersaqlir meuq-anr bijaef-anr taq nga, ghaqkhaer Pawrluv arlawq. Nar meuqsanr Beqtur haiq gar Gaersaqlir meuq-eu sanqpaq meuqsanr geuflar-euq mirnae, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr ler-awr nae heugar jawr-eu deuq aer ngaq gar sheuqlaf-awq nar, aqyawfmaf garpaer lar ngae saef khoeq-eu laer. Nar heugar Yurbeq meuq teu meuq-aq, khoerjeq Noraq nae caev-eu lawqdziq ler-euq khoer meuq mae. Nar teugar nae maeqlawq Beqtuvluv arlawq Sirmoq laer kur-eu ghaq-anr, shaqkhov janr ghaq-anr yamawr-euq de khoerjeq oeq siq bala ir ngae, heugar yacan-ir mae heudeuq. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv garkawv-aq dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de, aqdir aqmar pyeuflar garkawv-aq, Yeqsur garkawv khawfni dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a, aqdir aqmar pyeuflar garkawv mae. Aqmeq. Gaersaqlir aer sher. Yurbeq, Yeqlursaqlaeq. Mirnae Pawrluv Gaersaq nae bidar ma laer aer gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov khawf, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq ir-eu laer mrluf-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 1 tiqkawv lof gui ma. Beqtur larkeuv ngae, Gaersaqlir-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr le-euq mae. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq Pawrluv-euq garkawv aqyawf-anr daqler-anr tanqshar-euq mae. Pawrluv-anr muirni Yeqlursaqlaeq-anr bisheuq ha lar-eu gharduq janrtsaq naeqlaf laer Beqtur-anr shar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf garpaer khoeqluf-awr Pawrluv-anr saef-eu laer noeqtaq-euq mae. Haesher muir-eu maqsiq lar gar de. Pawrluv siqnya maeq laf, heulof pyeuf taef-a laer? Maqsiq nya. Nar, meuqsanr Beqtur siqnya maeq laf? Maqsiq nya. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer maqmawr lar gar sanqpaq meuqsanr Beqtur-euq nuima lafkhoer aqtov maqjanr nya. Nawmaf oe-awq laer bi aernaeq nga arlawq. Teumirnae haeq heu mae. Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer Pawrluv gharduq guiqlanq shar caw-awr nae hawpir luf nga laer mawrlar-eu arlawq. Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 4. Aerkhawf, Pawrluv-aq, Gaersaqlir-anr kalanr taq-eu tsaq mae laer Beqtur aer-awr, aqyawf ghawqmyanr maqghae-aer khoergar ghof-ir ma laer aernaeq-euq mae. Haeq teumirnae, meuqsanr Beqtur-anr arlawq, Miqyaer nuima lafkhoer Miqyaer gar mr-awr nae, tov maqsheuq laf nya. Nawmaf yarkhaq ja mawf nar, Gaersaqlir-anr oe-awq laer aernaeq-euq mae arlawq. Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, khoerngae Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nymq-mr keuvni ngaq Da gar mrluf-eu mae. Ngar khawf mrluf-eu ma. Haleluya! Nymq-mr keuvni aer sher. Aqda Miqyaer gar mrluf-eu mae. Yeqsur khawf gar mrluf-eu mae. Ngaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq-euq daefzir-anr tafler-awr nae, ngaq-euq daefzir yawmuiq yawjaq jeq bi keuvle ni, Aqda Miqyaer gar mrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur gar mrluf-eu mae. Maqmuiq-eu jeq maqbi keuvlarni, maqmuiq-eu jeq nae bibuq-ir ni, yawdoer yawcawv jeq nae bibuq-ir ni, Aqda Miqyaer gar mrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur gar mrluf-eu mae. Aqmeq. Hae, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 34 tiqpov par keuv ma. Yeqsur Kali-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, nymq-mr Miqyaer-euq armar paw jawr nae aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf-eu mae. Guiqlanq shardan luf-eu mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-or, aer sher. Guiqlanq huiqma. Nymq-mr nawr Aqda Miqyaer-euq armar paw nuir-awr, ngaq-euq gharduq guiqlanq shar caw luf-eu mirnae, guiqlanq huiqma. Aqmeq. Teumirnae taqngaer de. Sanqpaq Yeqsur caevbyov-eu maqngeur-a. Aqyawf gar mrluf mae. Aqjeq gar mrluf-aq? Guiqlanq shar-eu gar ngar aernaeq nya. Guiqlanq shar-eu heu-aq, uqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu gar de. Teumirnae nawr guiqlanq shar nya lar nar, uqmir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu gar mrnya lar-euq jeq pyeuf-eu. Aqmeq. Nawr guiqlanq shar nya ma laq? Shar nya-eu, shar nya jir ma laq? Guiqlanq shar-eu yawawq mae laq? Maqngeur nar guiqlanq shar-eu yawshaq-a laq? Yawawq mae laer aernar, yawawq mae. Zaq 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 khawf, Aqda Miqyaer-or, Yeqsur-or, cawba naeqlaf laer aqyawf-anr jan-awr nae kur ngae khoer guiqlanq shar dawq pyeuf mae. Aerkhawf ngar aernaeq nya, yawshaq mae laq aernar, yawshaq mae. Yawshaq mirnae yadzaw-aq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr nuijeq maqngeur, guiqlanq shar maeq naeqlaf laer shar. Teumirnae nawr jir-euq, nawr kharshar nya luf-eu shar-awq. Teunav maqtser shar nya dzaeqlarni shar maeq naeqlaf laer shar-awq. Aqmeq. De teumirnae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq sharluf mae. Aqdui-euq gharduq Aqda Miqyaer nae gar mrluf mae. Aqlawq, ok. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov khawf, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq-eu laer mrluf-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Ghaqkhaer Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer aer-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, nyaefsuf lar-eu jeq-anr yamawr ngae, maqtsawq caw ghae-aer Miqyaer-anr jan-awr khaqduq ni noeqtsaev-awq. เมื่อเราพบการบีบคั้น อย่าตกใจกลัว แต่ให้ตัดสินใจด้วยความเชื่ออย่างหนักแน่น Arlawq, de khoerjeq, nymq mr nae noeqtsaev, aqjox geufle, aqjox geufle, aqjox geufle. Nar, heulof ngae nar, khoerlof nar tiqghaq navnav tsawqpuq lar tsawqpaf lar, nar maqngeur nar, naer gaq naer gaq laer, khoerjeq maqnaer paq-aer ghae jeq par naer-ir nar maqpar geufnya mae nae arlawq. Teumirnae, de, tsawqcaw ghae-aer ghaq, aerma คือโต้ตอบโดยไม่คิด lawr, maqshar noeq ni ngaeqkhof ghae mrdov ghae khoerlof-aer maqghae ni arlawq, zifdan ni yashar ngae nae, Aqda Miqyaer-eu, nawr aqjox aer-eu le? Sanqpaq Yeqsur-or, nawr nuima aqjox tsaq-eu le? Yawshawr Saflar-or, ngar aqjox yajanr la? Maqkuv deuvma 4 deuvzaq 16 nae 17 lafkhoer aer-eu, khaqlo myaq-eu tsanr-anr ga-ir-euq deuq-aq, aqyawfmaf yaerdawq yagaq-eu naeq-aer, yawkawr-aer laqkhaq caertavni hageuf-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq lafkhoer duqcir maqka naf nya-euq mirnae, ghawqmyanrni maqgmq-a. Yaerdawq khoer-euq baqdanae, shaq-awr zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-awr khav-eu jeq keuvle ngae, aqyawfmaf tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. De guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, yawkawr kawr janr ma hageuf ma laer aer-eu lar-eu tsawrhaq deuq jawr-a. Khoerdeuq heulof yamawr ngae teunav nav laqkhaq caer-eu maqya kawr-a. Aerma, aqjeq mirnae aernar, heulof teunav nav hageuf kawr lof-aer byaer-eu jir pawkawr naeqlaf le. Khoermae lawr ghawqshawr shaq-aer lar nar, tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, sharnoeq haw taef-a nawq, aqjox nga, maqngeur paq ler laer arcuiv ngaeqlar pyaerlar, nuima taqcawv. Teunav nar jan maqkawr deuq-anr taqcawv. Nar ya jamaeq naeq nga lawr, heulof-a de heulof-a laer yawmuiq par jamaeq naeq nga. Ngeur nya ngeur laer ghovshaw-awr nae hageuf-eu tsawrhaq heulof ghae deuq-aq yawzif-a. Ngar narhaq nya, nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq le? Yawkawr kawr hageuf-anr yawkawr kawr byaer ghae-eu tsawrhaq le laf? Nawr tov ghae-eu gaq-eu tsawrhaq tov ghae แฟน geufmawf mir-a laq? Yawkawr kawr gaqlar nae yawkawr kawr byaernaeq-eu geufmawf mir-a? Taetae nar, nawr ghaq ghae tov lof taqgeuf lawr. อย่าไปรักใครให้ใจใครง่ายๆ เดี๋ยวก็จะทิ้งง่ายๆ arlawq. Teumirnae, uicaw hawr, sharnoeq hawr, narhaq hawr, maqtaeq siq laer sher. Kawr nae maqgeuf nya. Arza za-aer cawq taef-a. Shawrjaev ni cawq haw taef-a. Nar, shawr ngae keuvni cawq, maqshawr keuvlar nar haiq khoergar aer yanr. Nar teumirnae arza za-aer lawr, maqtsawq caw ghaeni, gaqma gaqle laf, gaqma mar-ir laer aer nae, tov maqgeuf nya nga nae arlawq. De teumirnae dawqmuiq ngaeqlar-eu naeq-aer janler-eu maqkawr, nar dawqdoer ngaeqlar naeq-aer jir tsawqpaer maqya kawr nga lawr lar mya. Teumirnae de khoerjeq aqdui nuima teu, nuima lafkhoer aqjox anr le laer khaqlo anr nar khaqlo yabaf dzae nga arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, tsermr haw-eu jeq-anr yadaq ngae, daqcoer orcoer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daq dzeur or dzeur ghaq ngae, daef-eu jeq-eu shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma laer Miqyaer nae sarjax zaqtaq-euq shuir uqkhov mae. Aqmeq. Nawr Yeqsur-anr gaq ma laq? Nawr Yeqsur nae bif-eu shuir uqkhov khov mawf mya laq? Nawr Yeqsur-anr gaq-awr nae zifdan ghae-awr nae shaq-eu jeq-anr daq coer or coer nar, nawr yakhov taef-a. Ngar yakhov ma laer jan ma. Aqmeq. Ngar yakhov jeq mae laq? Ngar yakhov nar nawr jir bikhof le. Aqmeq. Teumirnae arcuiv bi daq-eu daq nya nga laq laer gurkhav lef ma lawr. Tiqpov navnav beu arlawq, tiqpov navnav beu uqyaer bi dae, tiqpov navnav tsanr bi lawf-eu lawf nya nar, yakhov nga yakhov nga laer daq nya gar hawmawr ngae laqkhaq caer lar nya. Aqjeq mirnae aernar, heugar daq nya taef-aer maqngeur. Aqkar Miqyaer-euq shuir uqkhov yakhov mirnae. Aqmeq. Teumirnae de, teumirnae maqya tsawqguv-a, maqya caevbyov-a, maqya ghawqshaq shaq-aer ghae-ir maqya kawr-a. Teumirnae Pawrluv Gaersaq nae bidar-ir ma, yarkhaq bidar ma laer aer gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nyaefsuf lar-eu jeq-anr yamawr ngae, maqtsawq caw ghae-aer Miqyaer-anr jan-awr khaqduq ni noeqtsaev-awq. เมื่อพบการบีบคั้น อย่าตกใจ แต่ตัดสินใจด้วยความเชื่ออย่างหนักแน่น arlawq. Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 6 nae gui-aer ma. Beqtur aqyawfmaf naeq-aer 10 nan dzaeqni jawr Gaersaqlir-anr ghof-ir-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nuir-awr dawq bif-awr, Pawrluv-anr bisheuq laq-ir-euq mae. Arlawq, khoerjeq meuqsanr Beqtur, khoerjeq Yeqlursaqlaeq meuq-anr 10 nan byanni jawr-eu nar, Gaersaqlir meuq-anr ghof-ir-awr nae, Gaersaqlir meuq-anr Pawrluv kuv lafkhoer jawrgar nae kurdov-awr nae-euq, arlawq, ngaeqcawq-eu laer ghae mae, arlawq. Deuvzaq 7. Khoernar, Pawrluv larkeuv ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae oe-euq Yurdav tsawrhaq deuq Pawrluv-euq tiqjawq yawf-awr, Pawrluv nae yawkhav-aer mrlaeq-euq ghawqmya jeq jav-eu mae laer daq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aer-eu lof-aer yawduq bawni tiqjeq-iq maqtoeq maeq nya. Lawr, khoerjeq teumirnae meuqsanr Beqtur, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq aqyuif aqtsu, pirma aqyuif deuq yarkhaq ja-eu deuq oe nar, Pawrluv khawf bi lardov-awr nae, nar Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq deuq ja nga-or, teughaq banq gar nae jawf gar nae or dzeurlaf ngae pov ma ngar dzaeq, nargawr gawrma laer kurnaeq arlawq, โรคเอดส์ laer kurnaeq gar dur nga lawr, Covid nawr laer, Covid lof dzaq teughaq laer aer gar dur nga lawr. Arlawq, jirjeq mrbaq-eu luiq gha larni, uqduq tanqnymr-anr lavjawf-eu arlawq, khoerjeq zanrdawq-anr lavbanq-a laer. Nar aerkhawf haeq aqyawfmaf teumyav jeq ja-eu khawfni-eu yawduq baw mae laq? Yawduq maqbaw-a. Yawduq bawni toeqmaeq naeq-eu ไม่มีประจักษ์ ไม่มีพยาน ไม่มี arlawq yawlaeq nga laer mawrlar paq-aer siqlar duqlar paq-aer tiqjeq maqjanr nya. Deuvzaq 8. Khoerngae, Pawrluv aqyawf-euq garkawv ja shaw khofnaeq-eu, Ngar Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq-anr khawf, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf, Gaersaq-anr khawf, mrbanq taq-eu tiqjeq-iq maqjav. Aerkhawf, Beqtur Yurdav tsawrhaq-anr ya yurmawf-eu mirnae, Pawrluv-anr aernaeq-eu, Nawr Yeqlursaqlaeq-anr le-awr garkawv heudeuq ngaq-euq maeqshi yarkhaq jamawf mir-a lor. Hae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr ngae, Yurdav aqyuif aqtsu deuq Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqlaf-awr nae yarkhaq bi jalar-awq laer aer maeq lawr lawq. Nar khoer aqyawf yarkhaq ja-eu laer bi daqtaq-euq Pawrluv mqmaq narhaq gar, Lormav-euq zanr yaeqbawq saerlu-aer tov maqjanr nya nga. Nar teumirnae, meuqsanr Beqtur Pawrluv narhaq nga. Arlawq, khoerjeq Yurdav tsawrhaq-anr ya yurmawf-eu mirnae, baoq jav mawf-eu mirnae, arlawq, awqnar awqtav, arlawq, khoerjeq teumirnae narhaq nga. Nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr nae-euq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yarkhaq ja ler mawf mir-a laq? Maeqhu paw gui-aer ma. Deuvzaq 10. Khoerngae, Pawrluv heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngar Gaersaq-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi yawfluf-eu ma. Heugar jawr-awr ngaq-anr yarkhaq darnaeq-eu tsaq taef-a. Nawr siqduq-eu lof-aer, ngar Yurdav tsawrhaq-anr mrbanq taq-eu tiqjeq-iq maqjav. Ngar shir paq-aer geur-eu yawlaeq mrtaq-eu jav-eu lawnmr-aq, yashir-eu lawr khawf, ngar tiqjeq-iq maqaer. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaq-euq yawlaeq daq-eu deuq, ngar tiqjeq-iq maqmr banq-eu gar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawfmaf-euq aqlaf-euq lafkhoer ngaq-anr maqbi keuv-ir nya-ar. Ngar Gaersaq jawr-eu gar yarkhaq bi dar-ir laf laer shar ma. Khoerngae, Beqtur khavma armur naeq-aer bawqdzaq ghaq-awr aer-eu, Nawr Gaersaq jawr-eu gar yarkhaq bi dar-ir laf laer shar-eu mirnae, nawr Gaersaq jawr-eu gar ya-ir taef-a. Arlawq, teumirnae Pawrluv khoerjeq sanqpaq Beqtur beu Yeqlursaqlaeq meuq-anr yarkhaq ja ler taef-a. Aqyawf, ghaqkhaer Pawrluv shirgar guv mae laq? Shirgar maqguv-a. Dawrcoeni ja-awr dawrcoeni mrbanq-eu lof-aer darlar nar, aerkhawf ni-aq, dawrcoeni dar-eu ghae mae laq? Yeqlursaqlaeq meuq-anr le nar, garpaer-anr khoeqlof-awr aqyawf-anr saef-eu laer maqsiq. Aqyawf Miqyaer nae ngaeqcawq-eu cawqcawq luf-eu mirnae yaerbof lafkhoer-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-a laer mae. Aerkhawf ngar jan ghaqkhaer Pawrluv siqnya-eu paq, arlawq siqnya-eu mirnae, heugar le nar maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yashir-a laer nar teumirnae Gaersaq nae sanqpaq Gaersaq nae bidar-ir ma laer aer-eu mae, arlawq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, nyaefsuf lar-eu jeq-anr yamawr ngae, maqtsawq caw ghae-aer Miqyaer-anr jan-awr khaqduq ni noeqtsaev-awq, arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr zifdan ni jan-awr nae khaqduq ni-euq yashir nar khawf, ba sanqpaq Gaersaq nae bidar-ir-awr nae bishir ma laer. Nar, haeq heu tiqghaq navnav aer-awq ghoer aqjox-eu ir-eu nga laer, nar haeq Miqyaer aqjeq laer tovlof-a laer siqnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv-aq Lormav meuq-anr keuv guiqlanq dawq maeqkeuv-ir mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr lawqdziq poeq maqbi jir ni, dzaqdzaq dardawr arpoeq maqbi jir ni, bisheuq keuv ha-ir-eu laer Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer anr-a. Aqmeq. Nar aqyawf sanqpaq heumyav ghaq-anr nar ngar noeq-a. Aqyawf lawr, sanqpaq Gaersaq-anr khawf guiqlanq dawq yamaeq ni laer noeqtmq taq-eu nuima anr paq laer jan nya, arlawq. Aqyawf ngaeq-awr tmr gar haw ngae tiqjawr. Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 8 hawr-eu 11 de tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Khoerngae, Pawrluv aqyawf garkawv ja shaw khofnaeq-eu, Ngar Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq-anr khawf, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf, Gaersaq-anr khawf, mrbanq-eu tiqjeq-iq maqjav. Ngar shir paq-aer geur-eu yawlaeq jav-eu lawnmr-aq, yashir-eu lawr khawf, ngar tiqjeq-iq maqaer. Ngar Gaersaq jawr-eu gar yarkhaq bidar-ir laf laer shar ma laer, arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, shir mawf-a laf ghaqkhaer Pawrluv? Maqshir mawf-a. Maqshir mawf khawf, shirgar maqguv-a de, shir yamq tsaqlar nar. Aqmeq. Teumirnae ngar aernaeq nya, heugar jawr-eu tiqghaq navnav shir-eu gar guv guvluf le laf? Irkanr paw jawr-eu deuq khawfni de, taqguv, taqguv aer-aq maqkeuvle ya laer aermawf laf laf? Taqguv keuvle mae. Aerkhawf, keuvle-eu khawfni-eu, nawr ngar aqdui Yeqsur-anr jan nar, aqdui noeqtmq khar za ma. Aqmeq. Heu navmaqtser jawrmuiq-eu jawrduq-anr aqdui yajawr ler mae. Aerkhawf, taqtaeq siq, taqtaeq siq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawr jawrgar uqjawr lar ma. Aerkhawf maqtaeq siq. Taqbi taeq naeqlaf siq, taqbi kawr naeqlaf siq. Aqmeq. De, heugar yawdaef daef-aer daef poeq-awr nae, aerkhawf, aerma aryamq keuvlar-awr nae ya ghofler nar khawf ghofler taef-a. Aerlawr khawf maqtaeq siq. Shirgar maqguv. Aerkhawf, shir mawf-eu nuima maqanr. Aqmeq. De, taqshir mawf, maqshir mawf aer sher. Aerkhawf yashir gar maqguv. Shir-eu maqtaeq. Aqmeq. Haeqgar daef poeq-awr nae Miqyaer nae bi zmq kar-eu arlawq de. Khoerjeq maqlaeq gar yawlaeq bidaq-eu ghaqkhaer Pawrluv-anr byacaevni mawrlar-eu teu-aq, aqyawf-anr nae bae-eu maqnga. Yorsaev noeqtaq nya ma laq? Aqyawf tiqjeq maqbanq maqlaeq gar Portirpaq-euq miqzaq iqbax taq-awr nae kuv-anr binyaef ur-euq arlawq. Aerkhawf khoer aqyawf-anr lavcawv mae laq? Yorsaev-anr maq lavcawv-aq de. Aqyawf-anr lavzif-eu jeq, aqyawf-euq daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf-a. Aqyawf dzoeqdzaq mrnya larni kuv-eu lafkhoer dzoeqdzaq yamr-aq arlawq. Daqyeqlar khawf tiqjeq maqlaeq gar, Daqyeqlar mar ngar dzaeq arlaq jaqshir kuv-anr binyaef anr ghae-aq, arlaq jaqshir nae bi kawv saef dzaq mae laq? Mar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer khaer-awr nae arlaq jaqshir-euq khaqmae-anr pawqtsoeq bi tsoeq taq laer aertaq arlawq. Yeqsur khawf tiqjeq maqbanq maqlaeq gar iqbax taq-awr, dawqdoer ngaeq-awr, or bikhaeq bikhav-eu laer-a. Dawqdoer bingaeq-eu taef maqngeur, darkawq lafyaq khoertav aqyawf bi tafsaef-a siq. Khoer-aq, aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf yashir dan-eu mae. Aqmeq. Hae, Kalizaq iqnan keuvni yadaq-a de. Iqnan keuvni-euq uqcif nanghanr maqnaqler ni iqbax taqluf-awr yawlaeq taqluf-eu ghaq jawr-a aertaq. Panmaeq deuvma 12 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf yawrzaq-euq shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-eu mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae. Deuvzaq 10-anr aertaq, naef sanqpaq teu-aq uqcif nanrghanr iqbax taqluf-a, yawlaeq daqluf-a Miqyaer maeqshi laer aertaq. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq zaq tsawrshawr deuq Kalizaq deuq aqjox ghaqler nya nga aernar, nyiq jeq nae aqjeq nae nga laer, Yeqsur-euq shiq hawr-eu sarkir kamq dawq nae de. Teumirnae haeq Yeqsur shirdan-euq mirnae, nar nyiq, ngar jan-euq mirnae laqkhaq caer nya lar-awr noeqtmq-eu jeq javlar ma. Shir nar khawf shir taef-a, yashir taef nar khawf ni shir taef-a. Yeqsur gharduq shir peuq ma laer haeq Kalizaq khoerdeuq nar ghaqkhaer Pawrluv khawf ni-euq nuima teulof-aer taq gar mawrlar arlawq. Haeq Daqyeqlar deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 18-aer or, zanqler paq ghae gar nae-aq, Daqyeqlar-euq cawq heu smr ghaq de. Shaqlav, Meqshav hawr-eu Aqbeqneqgoq de, naqbaer naqkov maqngeur lawr, Aqbeqneqgoq laer ha de. Heu smr ghaq aqyawfmaf nuijan-anr gar hawsher nawq de. Khoerngae laer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Shaqlav, Meqshav hawr-eu Aqbeqneqgoq sanqpaq-anr aerkhof-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Neqbuqkaqneqzar-or, garkawv heu-anr tafler-awr nae ngamaf nawq-anr dawqpov maqpar pov ma. Sanqpaq-or, ngamaf kuirlaf geufnaeq luf-eu Miqyaer, ngamaf-anr miqdzaq dofluf-eu miqdzaq tsawqbymr-anr nae hawr-eu, nawq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-eu nuima tsaq nar, bibuq-ir nya-eu mae. Aqyawf ngamaf-anr maqbi buq-ir naeqlaf law hawr-eu khawf, Sanqpaq-or, nawr heu-anr siqnya-awq. Ngamaf nawq nae katur taq-euq shuir mawrkawr-eu kuirlaf maqgeuf, uqduq khawf maqtanq. Arlor, ngar caf hu turlar nya heudeuq garkawv nuitsaev teunav nav-aer tsaev gar shir khawf shir peuq gar yamawr ngae, aqjox nga aernar, Sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq aer sher. Heughaq arlawq aqyawf-euq nuinoeq maqngar khoer, Miqyaer jan deuq-anr lavsaef mawf-eu bawqtov mae. Tanqpanq maqmawr kawrkawr ma taef-awr nae, yawqghaq navluf uqduq yatanq-a de, maqtanq nar, miqdzaq shawqbymr bymr ma-anr yabi baf-anr mae laer aer ngae, smr ghaq, or, tsawrhaq aqcawq-aq, artanr armyaer arkhaq arjuir arjuir ghaq-anr nae uqduq gar mq-anr tanqtaq-awr jawr ngae nae nar smr ghaq dawrcoeni, khoer smr ghaq aqjeq laer kur-eu tsaq, Shaqlav, Meqshav, Aqbeqneqgoq. Tiqpov siq, Shaqlav, Meqshav, Aqbeqneqgoq. Or, aqjeq mirnae iqnan zaq-anr heulof maqkur naeq nga le arlawq, heudeuq nuima bi anrlar ni, heu yawmuiq mae de. Heu smr ghaq-anr, zaqguq heu smr ghaq-anr noeqpoeq par ghae gar nae-aq, noeqmuiq par ghae gar nae-aq, aqyawfmaf beugar peuq nga. Miqyaer jan-eu baqdanae shir khawf shir peuq nga. Aqyawfmaf aer-eu, nyaef-awr nae lar-awr nae, Sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq maeqshi larkeuv-awr nae aqjeq ghae maqtanq le nawmaf, shir mawf nya la aernar, aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq-or, maqpyaer de, maqcae de, yawzeu baw ma de, ด้วยความเคารพ aerma, khoerjeq lawr ngar uqduq ngamaf tanqpanq maqmawr kawr uqduq maqtanq nya. Khoerjeq lawr, khoerjeq nawr maqtanq mirnae miqdzaq shawqbymr bymr ma-anr baf-anr ghae nae bi puivsaef le laer nar, yabi puivsaef mae, yabi baf-anr nga. Aerkhawf Miqyaer bibuq-ir le laer nar bibuq-ir nya mae. Aerkhawf Miqyaer maqbi buq-ir ni ngamaf yashir nar khawf yashir nga lawr, shir taef-a. Teu smr ghaq lafkhawf taev naeq paq nga arlawq. Haleluya! Ngar khawf aer sher. Shaqlav, Meqshav hawr Aqbeqnaqgoq, aqha smr ghaq lof-aer nuinanq nuiyu anr-eu gar nae nuima khaqduq ni ghae-eu jeq anr mawf mir-a. Aqmeq. De teumirnae haeq heu smr ghaq aqyawfmaf aqjeq nga guv-eu mirnae, Heu tanqma ma-iq laer maqaer nae, dawrcoeni yawf taq-awr nae yashir nar khawf shir taef-a laer arlawq. Teumirnae Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer aer gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, nyaefsuf lar-eu jeq-anr yamawr ngae, maqtsawq caw ghae-aer Miqyaer-anr jan-awr khaqduq ni noeqtsaev-awq. Aqmeq. Teumirnae tiqpov par aer ma de haeq heu smr ghaq dzawgeuf-awq. Saqlaq Meqshav hawr-eu Aqbeqneqgoq aqyawfmaf arlawq Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae yashir nar shir peuq-eu arlawq. Teumirnae iqnan keuvni noeqpoeq noeqmuiq-anr dzawgeuf par ghae mae arlawq. Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Aqjeq nga laer nar, mirkhanq-eu dzoeqdzaq aryaq-aq, Miqyaer nae bif-euq mirnae, yawdawr yawtsaq jeq bidov lar nya-eu mae. พระเจ้าได้ประทานสิทธิอำนาจให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความยุติธรรม arlawq. Aqyawfmaf zmqtsaq nar de. Aerkhawf yawqghaq navluf zmqtsaq mae laer maqaer jir nya. Aerkhawf zmqtsaq lawnmr-aq, aryaq teu-aq Miqyaer nae bifnaeq-a. Arlawq yawqha yawqha noeqdov nae maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu, Miqyaer nae pyaeq-eu, Miqyaer nae bijav-euq mirnae javnya-eu mae arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 1 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf uvlanr-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-iq maqjav-a. Kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, nawr ghae aryaq jav mae de, สิทธิส่วนบุคคล arlawq, yawqha-euq mawrdo aryaq. Teumirnae teu-aq Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni, bae anr naeq-a, bae poeq naeq-a, bae muiq naeq-a, zanqler paq-aer guvlar paq-aer baenaeq le laer-a. Maqsiq, ngar narhaq nya. Aqnyoqma tiq mawr shir ngae hawr-eu, zaqnanq tiq ghaq shir ngae, aqgeu ngae guvlar dzaeq-a. Zaqnanq shir ngae aqyawf saflar baw-eu mirnae lawr. Aqyawf Miqyaer-euq shaevdzeuf bae anr taq-euq mirnae lawr. Teumirnae guvlar paq-aer baenaeq-eu aer-aq, yawzeu bawlar paq-aer. De teumirnae aqdui guvlar paq-aer yadaef-a, guvlar paq-aer aer khoer-aq, iq laer naeq lof janrnaeq khoer maqngeur lawr. Lar mya laq? Aerkhawf jancoer paq-aer, ghoecoer paq-aer, noeqpoeq paq-aer, noeqmuiq paq-aer ghae gar aer ma nae de. Nar zanqler paq-aer aer-eu teu-aq, de aqdui bawur bawma heu aqjox-aer gar mr-eu laer aqdui maqsiq nya nya. Aerkhawf daefluf ma. Aqmeq. Aqdui maqsiq jir nya nya. Mawq-awr deuq siqnya deuq khawf aer ma, maqsiq jir nya teu. Aerkhawf aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae zaftaq-euq zaqsiq tsawrganr, aqyawfmaf aqdui navmaqtser povmawr nae aqduimaf navmaqtser lawnmr siqnya nga lawr. Aerkhawf maqsiq jir nya. Hae teu-aq zanqler paq-aer เป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อน มหัศจรรย์ arlawq, aqdui mawrdo heu. Nar teumirnae haeq heu mae Miqyaer aqdui-anr baepoeq baemuiq naeqlaf. มีสิทธิส่วนตัว สิทธิของครอบครัว yawqha mirtsaq laer nar, yawqha mirkhanq laer nar, sanqbof dzaw nymr ir nar, aqkur deuq saqlaqma deuq nar, zawqjir anr nar, aqda aqma nar, tiqgar paw ya jawr nar, haeq gar yaerdawq khawf nymr jawr nar, arlawq aqyuif ardov deuq haeq heu aryaq jav มีสิทธิอำนาจ. Teumirnae yawzeu yabaw-a, aryaq uqmov yawmuiq paq-aer yajawr nya. Aryaq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nya-eu tsawrhaq aer-eu, aryaq yawmuiq-aer zmq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae ngar jamaw maw-eu tsawrhaq maqngeur de. Aerkhawf haeq laer aer nya ma. Aqcawq maeqnan yawmuiq paq-aer cantae nya-eu tsawrhaq aqcawq-anr sheuqghae nya lar mae. Aqmeq. Aqcawq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr nya-eu tsawrhaq, aqcawq aqyawf aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr nya lar taef-a. Aqmeq. Nar ngar par aernaeq nya. Nawr puiq-eu nuima anr nar, nawq-anr puiq-eu tsawrhaq dovlar de. Puiq-eu siqyoeq taqsaeq aer sher. Ngar maeqnaeq nar ngaq-anr maeqkhof lar nya-iq. Puiq-eu siqyoeq taqsaeq. Muir-eu nuima taq-anr. Aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr. Aqmeq. De teumirnae aryaq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nya. Aqgar jawr-ir keuv-ir khawfni yawzeu baw-eu siqnya. อยู่ใต้สิทธิอำนาจ อยู่ใต้อำนาจการปกครอง arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 4 aer-eu, aqyawf Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu khoer-aq, nawq-anr bimuiq-eu gharduq mae. Aerkhawf nawr yawdoer jeq mr nar, guv paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf micaer yawf ngaef-aer shafluf-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq, Baoq-aq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr, yawdoer jeq kharmr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Deuq teumirnae, Miqyaer nae sanqpaq sanqma aqyuif aqtsu bijawr-eu micaer bishaf-euq teu-aq, aryaq bijav-eu-aq, yarkhaq dar-eu bi aer tsaev-eu bijav-euq teu-aq, maqyaef maryaef-aer maqnga. Miqyaer aqdui-anr bi hawpir bi hawlanr-eu gharduq mae. Aqmeq. Haeq khoerjeq aerma, ghaqkhaer Pawrluv teu sanqpaq yawdoer aer nga laer-aq, doerdzaeq-eu luiqgha lar-eu tsawrhaq khoerdeuq aqlaf-anr nae bibuq-ir ni Miqyaer haeq aqyawfmaf-anr zmq-euq mae. Arlawq teumirnae Pawrluv aqgaersaq nae bidar-ir ma laer aer gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-a laer, mirkhanq-eu dzoeqdzaq aryaq Miqyaer nae bif-euq mirnae, yawdawr yawtsaq jeq bidov lar nya-eu mae. Aqjox bidov lar nya nga laer gui-ir ma. Arlawq ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 13 nae, ghawqmyanr maqghae-aer sanqpaq Aqgirpav hawr-eu Beqlaqnir Beqtmr-anr dawqcawq puqlar-eu laer Gaersaqlir-anr lar-euq mae. Haeq heu, Aqgirpav aer-eu heu-aq sanqpaq Heqlor nga. Sanqpaq Heqlor Aqgirpav nar, sanqpaq aqyawf tsawrmyanr de ya aer nar, zirgar dzanrgar haw nae ya aer nar, sanqpaq Heqlor Aqgirpav nyif laer aer sher. Nar yaerbof lafkhoer Heqlor Heqlor aer-eu teu tiqghaq taef maqngeur-a de. Tiqghaq taef-a laer noeq-a, irnov bi haw ma. Sanqpaq Heqlor ghawqmya ghaq jawr-a. Nar heughaq nga laer mae, heu-aq sanqpaq Heqlor arsaq saq-eu ghaq nga. Aqdir aernar Yurdav tsawrhaq maqnga, aerkhawf aqcawq hawkhaeq-anr nae Yurdav tsawrhaq laer sawrtaq-euq mae. Arlawq nar sanqpaq Aqgirpav hawr-eu Beqlaqnir, Beqlaqnir teughaq aqsur ghaq tsaq-a. Aqyawf miqzaq ngeur mae. Aqyawf dmrma khawf ngeur-a. Ui, lar mya. Beqlaqnir teughaq sanqpaq Aqgirpav-euq dmrma nga. Aqcawq-anr danqdzaq-ir-awr nae khaqdzerzaq shir-euq nar, aqjeq mirnae shir-eu maqsiq. Aqyawf-euq aqmanr jawrgar ghofler-awr nae, aqyawf-euq aqmanr-eu khaqdzerzaq pyeufle-eu yawjawf mir-a laq? Yawdoer mir-a? Hae, nar jawr paq le. Nar teumirnae nar, hae, sanqpaq Heqlor Aqgirpav nyif heughaq, arlawq, Yurdav mirkhanq Yeqlursaqlaeq khoerkhanq khoerlanr sanqpaq geufluf nga. Uqshoe nuideuq-aq Beqtur teughaq meuq sanr, arlawq, teumirnae ผู้ว่าราชการจังหวัด lor dur nga lawr. Aerkhawf sanqpaq Heqlor Aqgirpav nyif nar sanqpaq oe-awr nae Gaersaqlir-anr dawqdae gha ler aqjeq mirnae maqsiq. Heugar oe-awr nae nar, deuvzaq 14-anr haw ma. Aqyawfnyaf khoergar ghawqmya nan jawrkeuv laf ngae, Beqtur Pawrluv-euq garkawv sanqpaq Aqgirpav-anr heulof-aer janaeq-euq mae. Heugar Peqlir nae bi kalanr yaf-euq tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Ngar Yeqlursaqlaeq-anr jawr ngae, pirma aqyuif deuq hawr-eu Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq, aqyawf-euq garkawv ngaq-anr janaeq laf-awr, aqyawf-anr yarkhaq dartsaev-awq laer ngaq-anr shar-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Lormav-euq zanrsanrkhof-aq, yawlaeq mr-eu laer bi daq-euq ghaq ya cawv-ir ni, yawlaeq mr-aq laer daq-eu ghaq naeq-aer myavpyawq ciqdaq-awr, yawlaeq khoer-euq garkawv maqya ja shaw-euq khoerkeuvni yarkhaq maqdar nya. Teumirnae, meuqsanr Beqtur sanqpaq Heqlor Aqgirpav-anr janaeq nga. Arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ngae, Yurdav tsawrhaq heugar bi dar mawf-eu mae. Nar bi dar-awr nae bi dar shir mawf-a. Nar aerkhawf ni-eu, meuqsanr Beqtur-aq yawtsaq yawdawr zanrsanrkhof jav-eu lof-aer yajanr tsaq-a. Daqler-eu ghaq, heughaq yawlaeq-a laer aer-eu daqler-eu ghaq, khoer hawr-eu bi daq-eu ghaq, ผู้กล่าวหา กับผู้ถูกกล่าวหา laer dzoer-awr nae maqya ja-euq siq khoer-aq, tov-aer maqdar shir nya, maqdar tsaev nya laer aernaeq le laer, meuqsanr Beqtur sanqpaq Heqlor Aqgirpav-anr janaeq-eu nga arlawq. Teumirnae teu-aq aqjeq laer mawrlar nga laer dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqnyiq smr, mirkhanq-euq dzoeqdzaq aryaq Miqyaer nae bif-euq mirnae, yawdawr yawtsaq jeq bidov lar nya-eu mae. พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้ผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความยุติธรรม Teumirnae, meuqsanr Beqtur yawtsaq yawdawr dawr-aer janrnaeq mawf-eu mae. Arlawq, khoerjeq Yurdav tsawrhaq Pawrluv-anr lavsaef byov mawf-eu khawf tov maqjanr nya, tov maqdzoer gar maqgeuf nya laer, nar nymr pov-aq haeq heu nga. Sanqpaq Heqlor Aqgirpav, aqyawf-euq miqzaq khawf ngeur-eu, aqyawf-euq dmrma khawf pyeuf-eu sheuqtaq-awr nae jawflaf ni yawdaef daef-eu nar, tiqdzerdzaq-aer nar, aqyawf arlawq, khoertaf nar sanqpaq nyiq ghaq-anr par danqdzaq-ir nae, heughaq yaerbof lafkhoer maqnga de, zirga dzanrga lafkhoer, heu ngar sanqpaq Heqlor paeqzaq-eu taef-aer jawrnan tiqjawr jawrnan ni yadzaw-a. Ngar lardaq doctor dzaw ngae lawr, aqyawf ha paeqzaq armyav ghaq jawr-a laer lawr. Teumirnae sanqpaq Heqlor laer aer ngae, sanqpaq Heqlor tiqghaq taef maqngeur-a. Yaerbof lafkhoer mawrlar-eu heughaq beu sanqpaq Heqlor Aqgirpav nyiq nga lawr. Nar aqyawf-euq dmrma khawf ngeur, aqyawf miqzaq khawf ngeur, aqjeq laer kur-a laer, Beqlaqnir, maer teu myanrnaeq paq maqngeur nya arlawq. Aqgirpav laer khawf myanrnaeq paq maqngeur nya. Teunav nav daefjawf daefcawv-awr nae, nar sanqpaq Heqlor Aqgirpav nyiq teu aqsurghaq-euq aqli-a laer aernar, nar aqsurghaq aqli-a aernar, aqyawf aqda Heqlor Aqgirpav tif laer kur nga. Yawawq mya lawq. Aqgirpav nyiq teu Aqgirpav tif-eu aqli nga. Nar sanqpaq Heqlor Aqgirpav tif teughaq mae. Yaqkov-anr saef-euq lawr. Noeqtaq nya ma laq? Ghaqkhaer Yaqkov-anr saef-awr nae, Beqtuvluv-anr nyaef-awr nae, ghaqkhaer Beqtuvluv-anr khawf saef-eu laer laejae-euq khoerghaq lawr. De teughaq sanqpaq Heqlor Aqgirpav tif-a. Nar Aqgirpav nyiq-eu aqda beu Aqgirpav tif nga lawr. Aqgirpav nyiq-eu aqda mawq nar, Heqlor Aqtirpar laer sher. Antipas arlawq, Aqtirpar laer kur-a. Teughaq nga laer mae, aqyawf aqda mawq nga laer mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq khoerghaq-anr saef-a, aqyawf laer saef-a laer siqnya ma laq? Aqyawf aqcawq miqzaq gheu ka-awr nae, nar miqzaq khoerghaq aqbur jawr nga. Aqbur khoerghaq ur garnyi nyi nya gar nae, nar sanqpaq Aqtirpar ghaq ur yaler-awr nae, nawr aqjeq geufmawf nya. Aqjeq geufmawf nar yanya taef-a, mirkhanq tiqpav birnaeq nya. Mirkhanq tiqpav birnaeq gar keuvni nar, aqbur zaq khoerghaq irnuf maqbaw jeq nga. Aqyawf aqma-anr caev nar nar, aqma-anr aqjeq geuf nmr laer narhaq nar, aqbur, Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq khoerghaq-euq uqduq tov tsaev-awr nae, shaeqbyan ciq-anr nae, khmqmaq-anr ciq-anr nae ciqnaeq lar laer aernaeq-eu lof, bi tov tsaev naeq lar nae bi ciqnaeq lar-eu maqnga laq? Hae teughaq mae. Aqgirpav nyiq-eu aqda mawq, Heqlor Aqtirpar teughaq nae-eu nar, aqyawf-euq aqpoeq Heqlor, Heqlor maqhaqrar, Heqlor uqdzan ghaq nar, Yeqsur-anr saef-eu laer tae maeq lawr. Noeqtaq nya ma laq? Teumirnae de, Aqgirpav khoerjeq sanqpaq Heqlor yaerbof lafkhoer mawrlar taef-aer oeq ghaq anr-a. Aqyawf paeqzaq teumyav taef maqngeur lawr, 20, 30 ghaq byan-a. Ngaq jir maqnoeq taq jir nya. Aerkhawf haeqgar yaerbof lafkhoer anr taq, de Yeqsur-anr saef-eu khoerghaq teughaq shirbyov-awr nae, nar teumirnae haeqsher arlawq, aqyawf taef-aer maqngeur-eu, aqyawf aqda, aqyawf aqda taef-aer maqngeur-eu aqda mawq, aqyawf aqda mawq taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq aqpoeq keuvni-eu zawr doer-eu sanqpaq dzoeqdzaq arlawq. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr nar khoerluiq gha lar-eu deuq-anr bibuq-ir ngae pov bibuq-ir laer arlawq, dzoeqdzaq mr yaf-euq mae. Teu-aq, Heqlor paeqzaq-eu nga arlawq. Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 16-anr tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Lormav-euq zanrsanrkhof-aq, yawlaeq mr-aq laer bidaq-eu ghaq yacawv-ir ni, yawlaeq mr-euq mr-aq laer daq-euq ghaq naeq-aer myavpyawq ciqdaq-awr, yawlaeq khoer-euq garkawv maqya ja shaw-eu khoerkeuvni yarkhaq maqda nya. Yawlaeq mr-a laer daq-eu ghaq kharaer lar-eu lof-aer laer darsaev nae geuf nya mae-aq? Ma, nawr yawlaeq mr-a jer laer bidaq-eu ghaq kurlaf-awr nae ngeur mae laf maqngeur-a laf, aqjeq aqjox la laer maqja-euq gar tawr-aer maqda shir nya laer aqyawfmaf-euq zanrsanrkhof iqnan keuvni javluf mae arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 5 aer-eu, khaeq-awr khav-eu jeq-anr guv-eu mirnae taef-aer maqngeur-eu, nawmaf-euq zaqsiq nuisiq-anr tsaqni, nawmaf sanqpaq deuq uvlanr-eu lafov yawmuiq paq-aer jawr-awq. Aqdui Kalizaq Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqbanq nar de, Miqyaer-euq dawq naeq-aer dawrnaq-aer maqjav nar, sanqpaq sanqma-eu uqmov yawmuiq paq-aer yajawr-a. De, sanqpaq sanqma-anr yawzeu yabaw-a de teu-aq, Miqyaer-euq aryaq-anr yawzeu baw-eu jeq pyeuf mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Teumirnae, Pawrluv Sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar-ir ma laer aer gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, mirkhanq-euq dzoeqdzaq aryaq Miqyaer nae bif-eu mirnae, yawdawr yawtsaq jeq bidov lar nya-eu mae. พระเจ้าได้ประทานสิทธิอำนาจให้ผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความยุติธรรม Arlawq, aqyawfmaf zmqtsaq nar, Miqyaer nae biftaq-eu khawfni-eu, biftaq nga laer-aq zmqtsaq-eu laer aer nya mae laq? Maqaer nya. Aerkhawf, guiqlanq shar-awr nae aqyawfmaf yawdawr yawtsaq-aer dzoeqdzaq mrni laer, sanqpaq sanqma deuq gharduq guiqlanq shar laer yaerbof lafkhoer ghawqmya pov ghawqmya gar aertaq arlawq. Nymr pov-aq Pawrluv arlawq, sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar-ir ma laer aer gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga, maqjan-eu deuq maqghov shaw nya-eu khawf, Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv yangaeq-eu mae. เราที่เป็นคริสเตียนต้องพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ แม้คนที่ไม่เชื่อนั้นไม่เข้าใจก็ตาม แล้วก็ aqdui yangaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu jeq-aq aqjeq mirnae janlar jeq laer, yagaq-euq mirnae, yagaq khoer aqjeq garkawv yagaq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae, Yeqsur garkawv yagaq-euq mirnae janlar-eu mae. Teumirnae, de maqjan nga laer maqngaeq-aer taq ghae. Narhaq naeqlaf nar ngaeq-awq, ngaeq tae tae-awq. Nar, maqnarhaq naeqlaf khawf, maqcaev byov naeqlaf nar ngaeq-awq. Maqdaeqlar nar ngaeq-awq. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-euq baoq anr-a de, maqnarhaq gar dur-aer nae, arlawq, Miqyaer-euq dawq-aq baoq anr mirnae, tiqnan janlar mae arlawq. Hae khoerjeq Kalizaq-eu jan-eu jeq uqdzan aqdui yangaeq-eu nuinoeq uqdzan uqshoe ardanq baelar ngae khawf aer maqhae gar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 hawr-eu 4-eu lafkhoer anr-a de. Ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-anr aqyawf-euq mawrdo birbaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur-euq garkawv guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tsawrhaq haeq ngar aernaeq nya, tiqnan tiq-eu lafkhoer maeqnya lar mae. Maeqnya lar-awq. Guiqlanq dawq aqjox maeqnya lar aernar, Yeqsur-aq iqbax gharduq shirdan-awr birbaf panq-awr smq nan nar ghofdaef lar-eu mae. Haeq lof-aer yangaeq-eu heu-aq, guiqlanq dawq maeq-eu jeq pyeuf mae de. Ngaq maeqnan aer caw de. Yeqsur-aq iqbax gharduq shirdan-awr birbaf panq-awr smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-eu mae. Tiqpov par-aer ma, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Yeqsur-aq iqbax gharduq shirdan-awr birbaf panq-awr smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Maqngeur nar, smr dawq yawshaq nar nyiq dawq taef-aer khawf aer pyeuf nya nar, iqbax gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-eu mae. Haeq teu mae, guiqlanq dawq, guiqlanq dawq-eu nuima-euq nuima. Arlawq, แก่นของพระกิตติคุณ Yeqsur-aq iqbax-euq gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-eu mae. Teumirnae shirdan-euq mae laer aer mirnae, nawq-euq iqbax gharduq, nawq-euq nargawr gharduq, nawq-anr cawdzaq lar-eu yawqjeq navluf gharduq, nawr maqpar yaguv, nawq-anr maqpar cawdzaq le nae shirdan naeqlaf-eu mae. Haeq nar teughaq dzeurlaf ngae-anr tafler-awr nae nar aqkar garkawv-aq noeqtmq-eu jeq javlar mae. Aqjeq mirnae aqyawf ghofdaef lar-awr nae ngaq nae jawrluf-eu mirnae, mr khartav jar-eu khoer aqyawf zafkale-awr nae ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu mirnae. Aqmeq. Haeq teu mae de, guiqlanq dawq-eu nuinoeq uqdzan nuima, nuima-euq nuima. Arlawq, Yeqsur-aq iqbax gharduq shirdan-awr birbaf panq-eu khawf smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-euq mae. Lafnoeq jir dzawr ma. Yeqsur-aq iqbax gharduq shirdan-awr birbaf panq-awr smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-euq mae. Ngaq-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, nar ghofdaef lar-eu mae aqgar jawrluf-aq Yeqsur. Mq khoertav jawr-eu tsaq mae. Nuima lafkhoer jawr-eu tsaq mae. Nyiq hmq luf tsaq-a laq? Nyiq hmq luf tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur khawf smr yawq Miqyaer-a de. Tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf jawr nya-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer mae. Aqmeq. Nar uqshoe aqduimaf ya ja sawr laf-eu, aqyawf mqtav mirkhanq-anr jawr nae tanqpanq yaerma nuiv teuf teuv jawr-a jeq laer, aqjeq jeq aqgar jawr-a jeq. Heu aqdui gharduq nawq-eu gharduq ngaq gharduq guiqlanq shar shar jawr-a. Teumirnae nuima zifdan ni ghae-awq. Nuijan anr-awq. Nuima tmqjawv ni ghae-awq. Nuima lafkhoer laqkhaq caer lar-awq. Nuima zif lar-awq. Nuima nuisar za lar-awq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hageuf-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf haeq heu guiqlanq dawq heu-aq, laqkhaq caer lar-eu guiqlanq dawq-a de. Aqjeq mirnae laqkhaq caer lar-eu, ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae lawr. Shir-eu khawf ghofdaef lar-awr nae ngaq nae jawrluf-eu mirnae lawr. Ngaq-anr tiq sheuq-awr nae mqtav mirkhanq bijawr ler naeqlaf-eu mirnae lawr. Teumirnae de Sanqpaq Yeqsur jan laer yawqha-euq cawq-anr maqaer naeq-eu tsawrhaq, nuima nav-eu laer khaqgheuq navmaqtser nav nga teu-aq. Arlawq, yawqha cawq-anr yawqha paeqzaq-anr khaqgheuq maqpyeuf ni yawshaef byanaeq-a. Aqmeq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 ghaqkhaer Pawrluv aer, Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Aqsur ghaq maqkaq, bibuq-ir-eu mae. Teumirnae taqshaf dawr, taqguv, guiqlanq dawq maeq-awq. Sarkir kamq-awq. Yeqsur-euq garkawv janaeq-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur garkawv teu lawr, Yeqsur iqbax gharduq shirdan-awr ghofdaef lar mae laer aer-eu teu-aq, baoq anr-a. Kakhof-eu baoq, bibuq-ir-eu baoq, nargawr bi taqler-eu baoq, nuima bi sarlar-eu baoq, jawrsar bi dovlar-eu baoq, nuima bi muiqlar-eu baoq, nuima bi ziflar-eu baoq. Aqmeq. Noeqtmq-eu jeq bif-eu baoq anr-a de. Teumirnae ja taer taeq-awq, ngaeq taer taeq-awq. Teumirnae ngar kawqpyur jur jur-aer kawqpyur laev laev teu dae, duqkhaq poeq poeq-aer khawf ni jaluf ma. ขอโทษสำหรับคนอยู่ใกล้ที่ควรนะ maqyaer maqyaer oe nya-awr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq garkawv-aq, iqbax-euq gharduq shirdan-awr ghofdaef lar mae laer aer-eu teu-aq, baoq-a. Kakhof-eu baoq, bibuq-ir baoq, nargawr bi taqler-eu baoq, nuima bi sarlar-eu baoq, nuima bi ziflar-eu baoq, nargawr bi taqler-eu baoq, nawr aqgeu jeq-eu lanrjmq-anr pafler taq-awr jawrle, yawzanr-euq lafkhoer yawshaef byalar taef. Aqmeq. 2 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 2 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yaerdawq yawmuiq-aer maeq-awq. Aryamq za ngae khawf maqza ngae khawf maeq-eu laer laeqhmq taq-awq. Arlawq, teumirnae yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq nar guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq pyeuflar de. Ngar khawf aer sher. Guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq ma. Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Sarjax dzaqtaq mae de. Aer dzeur mae de. Maqaer ir mae-iq guiqlanq maqza nga. Aer ir nar guiqlanq za, mr ir nar guiqlanq za mae. Ngaeq ir nar guiqlanq za mae. Aqmeq. Ngaeq ir-awq. Ardanqbae-anr nae ngaeq dzawdzawr-awq. Tsawrhaq-anr shafdawr nar khoer nga bae bawq-anr khawf maeq dzawdzawr-ir-awq lawr. Ngar aernaeq paq maqsiq nga heu-aq. Ngaq nae janr-eu aer ma. Khoermirnae aer maeq nya lar le ngar aqcawq mawq mur gar laer narkhan paw hawr nae-euq, nga bae bawq-anr la, maqsaq bawq-anr la laer janr nae, janr ma laq nawr janr-awq. Yeqsur tsawrmyanr laer maeqmaeq-aer jawr nae, arlawq, nga bae khoerdeuq-aq shirjir shawq mae. Khoer baqdanae maqngeur lawr, nga bae awqlar-awr nae turdzaeq mirnae lawr. Mirnae Pawrluv Gaersaq nae bidar-ir ma laer aer gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, maqjan-eu deuq maqghov shaw nya-eu khawf, Yeqsur kamr shir-anr ghofdaef lar-euq garkawv yangaeq-eu mae. Aqjox ngaeq-eu nga laer ghaqkhaer Pawrluv-anr hawma lawr. Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 17-anr nae, khoermirnae, aqyawfmaf heugar oekeuv ngae, ngar maqnyiq naqni, nishawq ngae nan nae yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nuir-awr, dawq bif-awr, tsawrhaq heughaq-anr bisheuq dovlaf-ir ma. Arlawq, tsawrhaq heughaq nar beu ghaqkhaer Pawrluv-anr nga lawr. Khoerngae, aqyawf-anr yarkhaq ja mawf-eu deuq tur-awr, aqyawf-euq yawlaeq daq-eu mae. Aerkhawf, ngaq nae noeqtaq-euq lof-aer tiqjeq-iq maqdzawr dovlaf-a. Aerkhawf, aqyawfmaf uqduq tanq-eu zanr-euq garkawv ja-awr, shirdzeur-euq Yeqsur laer kur-eu tiq ghaq-euq garkawv Pawrluv naeq-aer tsawrpyaer pyaer-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv Yeqsur khoerghaq daefluf-eu mae laer aer-eu mae. Garkawv heudeuq-anr ngar aqjox-aer yapyaev tser-eu la laer noeq maqdov mirnae, aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr le-awr, garkawv heudeuq khoergar yarkhaq jaler mawf mir-a laq laer ngar narhaq-euq ma. Aerkhawf, Pawrluv Awrgurtuv nae yarkhaq maqbi dar-euq khoerkeuvni bijawr naeqlaf laer aqyawf shar-eu mirnae, Gaersaq jawr-eu gar maqsheuq ha-ir-euq khoerkeuvni, aqyawf-anr heugar kalanr taq-awq laer ngar dawq bif-eu ma. Khoernar, Aqgirpav Beqtur-anr aernaeq-eu, Ngar khawf heughaq ja-eu gar narhaq mawf mir-a. Khoerngae, Beqtur aer-eu, Nishawq nawr aqyawf ngaeq-eu gar yagaq taef-a. Arlawq, heu khoerjeq meuqsanr Beqtur sanqpaq Heqlor Aqgirpav-anr aernaeq-eu nga de. Aqjeq jeq pyeuflar dzeurlaf ngae pov, ghaqkhaer deuvma 24-anr pyeuflar-euq lawr. Aerlaw hawrkhawf ni nuinoeq uqdzan heugar uqsoe le-aer tsaq nae gui gar khoergar-anr mae. Arlawq, deuvzaq 19-anr tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aerkhawf, aqyawf uqduq tanq-eu zanr garkawv ja-awr, shirdzeur-euq Yeqsur laer kur-eu tiq ghaq-euq garkawv Pawrluv naeq-aer tsawrpyaer pyaer-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv Yeqsur heughaq daefluf-eu mae laer aer-eu mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Pawrluv pyaer caev caev mae jeq. Aqyawfmaf aernae Yeqsur shirdzeur-eu garkawv nar, Pawrluv aernae-aq, daefluf-a siq, ngar shir-aq shir mae. Aer shir-euq khawf ghodaef lar mae. Haeq teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-euq guiqlanq dawq ngaq-eu shir mae. Aqdui-euq iqbax gharduq aerkhawf ghodaef lar mae laer. Ngar lar mirkhanq-anr le ngae, Yeqsur tsawrmyanr garkawv gaqhaw ma laq aernar, maqgaq haw-aq, nawq paeqzaq-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq-euq tsawrmyanr laq laer narhaq laq. Ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq Aqda Yeqsur pyeufle ngaq-euq Aqda. Nar lafbuiq mirkhanq-anr le ngae jir narhaq le Yeqsur garkawv gaqhaw ma laq aernar, aqyawfmaf gaqhaw ma aer, aqyawfmaf sanqbof dzawgeuf taq mirnae, nar ja mae, mrbanq nmr maqngeur paq lawr, mrbanq-anr nae jeq ngaq lawr binyaef-anr nae, darkawq-anr hawzor khoertav bi tafsaef maeq jeq lar khoer nar lawr. Aqjeq nar lawr. Haer, maqjir siq lawr. Maqjir aqjox ghae laf. Bisaef ngae keuv. Haer, maqjir-a de. Smq nan keuvlar nar ghofdaef lar laer aernaeq nga. Tov aer nya mae taef laer aer-a. Gar jawr aqkaq deuq le. Aer ma, haeq teumirnae tiqghaq guiqlanq dawq tiqpav taef-aer maqya maeq-a. Tiqbyan byanni ya maeq-a. Aqmeq. Shir-aq ngeur mae. Aqdui iqbax gharduq aerkhawf shir-eu gar taef maqsaq-a. Iqbax gharduq shir taef maqsaq-a. Ghofdaef lar-eu mae. De teumirnae, aqcawq khawf janr nga, Yeqsur shir-euq mae laer. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-aq shir-euq taef maqngeur-a. Ghofdaef lar-eu mae, daefluf mae laer yawfmaeq-eu mirnae teumae de. Aqdui dzeurlaf garkawv lof-aer taef-aer shirdzeur-eu mae laer maqngeur. Iqnan keuvni daefluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Pawrluv Gaersaq nae bi dar-ir ma laer gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer, maqjan-eu deuq maqghov shaw nya-eu khawf, Yeqsur kamq shir-anr ghofdaef lar-euq garkawv yangaeq-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 19 tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aqyawfmaf uqduq tanq-eu zanr-euq garkawv ja-awr, shirdzeur-euq Yeqsur laer kur-eu ghaq-euq garkawv Pawrluv naeq-aer tsawrpyaer pyaer-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv Yeqsur heughaq daefluf-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur daefluf mae. Hae, Yeqsur-aq aqdir tsawrhaq pyeuf-eu khoer-aq shirnya gar nae mawrlar mae. Aerkhawf, marmarni Miqyaer nga laer-aq ghofdaef lar gar nae mawrlar-eu mae. De teumirnae Yeqsur iqbax gharduq shirdan nae ghofdaef lar-eu mae laer guiqlanq dawq teu yamaeq-a. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 23 nae 24 tiqkawv lof gui ma. Aqdui Kali lafyaq-anr bi tafsaef-eu garkawv dawqmaeq maeq-eu ma. Garkawv heu-aq, Yurdav tsawrhaq-euq gharduq sanqtif tif-eu jeq pyeuf-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-euq gharduq zaqsiq tsawrganr maqanr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae kharkur taq-euq tsawrhaq-euq gharduq-aq, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq-euq gharduq khawf, Kali-aq Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Kali-aq, jan-eu deuq-eu gharduq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqdui nuima zifduq hawr-eu aqdui nuikhanr shirduq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui yaja yangaeq-a de. Mirnae Pawrluv Gaersaq nae bi dar ma laer aer gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, maqjan-eu deuq maqghov shaw nya-eu khawf, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv yangaeq mae. Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Pawrluv Gaersaq nae bi dar ma laer aer gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq-aq arhu nae iqnan keuvni yawlaeq maqanr-eu khawf, iqbax taq-awr yawlaeq daq-eu gar yamawr-eu mae. ตั้งแต่อดีตมาแล้วที่คริสเตียนต้องพบกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11-anr nae 12 keuvni aer-eu, Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav mae. Nawmaf maeqhu daef yaf-euq yaerdan-eu deuq-anr khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq yaf-euq mae. Teumirnae, Kalizaq yadaq-eu khaeq-awr khav-eu yaeqbawq-aer janrlar gar yadaq-eu teu-aq, arhu arnan nae yadaq lef nga arlawq. Arhu arnan-euq yaerdan deuq khawfni yadaq-euq mae laer, yaerdawq lafkhoer, yaerbof lafkhoer byacaevni aernaeq laf-euq mae arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 18 aer-eu, Ngar heulof-aer sharnoeq-eu ma. Heuzir-anr yadaq-eu shaqzanq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sheuqcaev nya maqnyae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu heu-aq, nuikhanr tiqshir daq ma jeq. Aqjeq mirnae aernar, shaqzanq heu yadaq-eu heu-aq, aqkar mrpoeq lafsawq yawshaef khanqsaer za gar ciqcaev nya maqnyae-a jeq. Teumirnae, nawr shaqzanq yadaq mae laq? Maqdaq-eu deuq myavnav nav-awq de. Aqjeq mirnae aernar, shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq mrpoeq lafsawq za mae. Aqmeq. Teumirnae, shaqzanq yadaq luf-eu deuq-or, nuima taqcawv de. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq biza-eu laer ghaenya, nawq-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer biza-eu laer ghaenya. Aqmeq. Aerkhawf Miqyaer-or, teumyav myav maqbi za naeqlaf khawf arngeur-iq laer aermawf-eu tiq ghaq nav jawr-eu lanq maqsiq arlawq. Teunav nar taqbi daq naeqlaf laer. Teumirnae, Pawrluv Gaersaq nae bi dar-ir ma laer aer gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq arsaq saq jeq aqjeq laer, Kalizaq arhu nae iqnan keuvni yawlaeq maqanr khawf, iqbax taq-awr yawlaeq daq-eu gar yamawr-eu mae. Te ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 23 nae gui-eu ma. Nishawq ngae nan Aqgirpav hawr-eu Beqlaqnir aqyawfnyaf yawshaef khanqsaer za-eu lafkhoer, tanrdzoeq deuq hawr-eu meuq-eu lafkhoer jawr-eu yawhuiq yawmanr deuq naeq-aer bawqdzaq duq-anr urler-euq mae. Beqtur dawq bif ngae, Pawrluv-anr sheuqur laf-euq mae. Haeq heu Kawrlersir-anr nga bawqdzaq duq-anr nar, สนามกีฬา lof-aer janr taq irnov arbar bimawr ma arlawq. Tsawrhaq ghawqmya tanr ghaq aqnuir luf-eu gar or yawbui bui ma janr duq-anr nga arlawq. Or, gar sanqpaq Aqgirpav hawr-eu aqyawf miqzaq, aqyawf dmrma miqzaq pyeuf-eu ghaq sheuq-awr nae, or, maeqtsoeq dm car taq-awr nae sanqpaq-euq yawshaef khanqsaer guir nyiq guir nyiq ni pyur, aqjeq kharngeur jeq shuir kharngeur jeq geufluf mirnae lawr gar lar ur nga arlawq. 24-anr, khoerngae Beqtur heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Aqgirpav hawr-eu heugar jawrluf-eu tsawrhaq deuq-or, heughaq-anr hawsher. Ngar Yeqlursaqlaeq-anr jawr ngae khawf, heugar jawr ngae khawf, Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawr-eu gar tanqshar lar-awr, heughaq-anr yawdaef bidaef-eu maqpar geur mae laer gur duidui-eu mae. Aerkhawf, aqyawf shir paq-aer geur-eu yawbanq ngar maqpov mawr-aq. Khoeruqtaf, Awrgurtuv jawr-eu gar yarkhaq bidar-ir naeqlaf laer Pawrluv aqyawf ghaq shar-eu mirnae, ngar aqyawf-anr bisheuq ha-ir ma laer noeqtsaev taq-euq ma. Hae, meuqsanr Beqtur-aq aer mya arlawq, heughaq ngar tiqjeq yawlaeq anr nga laer maqmawr nya le. Aqyawf-euq yawbanq maqpov mawr nya nya heu-aq. Aerkhawf ni aqyawf sanqpaq Gaersaq nae bidar-ir ma laer aer mirnae yabi ir nga laer. Heu, aqjeq duq-anr laer aer kur-a laer gar, bawqdzaq duq-anr aer ma. Khoerjeq jeq heugar kharngeur-eu jeq janr kharngeur-eu jeq dae khoerjeq oeqsiq bala ir ngae heugar ir ma. Heugar Gaersaqlir iqmalavshav laer kur-a arlawq, Caesarea Maritime laer. Teumirnae haeq heugar nga. Arlawq tsawrhaq-or artanr armyaer ghaq nuirtaq-awr nae jawrgar, sanqpaq sanqma deuq aqyawfmaf-euq sanqpaq maeqtsoeq yawshaef guiqlanq guiqlanq-aer nyae nar, gar tiq ghaq lar-anr nga khoerjeq, uqduq uqdeq deq-ir taq-awr nae awqmyaef ni aqkuir maer teu huiq huiq maqsiq ni-euq nar, khoerjeq lawr narmaer ngof laf ni ghae-a laer aertaq. Arlawq aqsurghaq tsaq khoerghaq Pawrluv, aqyawf-anr Pawrluv mawrdo haw nga tiqpawf-iq maqhaw muiq-a. Uqdeq khawf de, narmaer awqmanr ni ghae-awr nar ngof laf ni ghae-eu laer aertaq nar, aqkuir jir laer-eu jadov ni ghae-a laer aertaq le. Mawrdo tiqpawf-iq maqhaw muiq lawr nya ghaqkhaer Pawrluv-a. Nar teudeuq sanqpaq deuq ma. Aerkhawf Miqyaer hawkhaeq-anr nae heumyav ghaq-anr nae hawmuiq dzaeqdzaeq aqsurghaq tsaq Pawrluv mae. Aqjeq mirnae aernar, uqdeq deq gar maqhaw ni lawr, awqmyaef ni ghae gar maqhaw ni lawr, aqkuir turdzawq ni ghae gar maqhaw ni lawr. Arlawq, aqgeu gar haw nuima-anr, ngaq-euq Pawrluv-aq nuijan-anr gar nae, ngaq-anr zif gar nae, ngaq-euq gharduq shirpeuq gar nae, mqtav mirkhanq-anr hawngae hawpoeq gar nae, aerkhawf heugar jawr-eu deuq-aq, arlawr sanqpaq bae muiq-eu laer-a. Ngar aernaeq nya de. Aqgirpav nyif nga teu arlawq, aqyawf aqda Aqgirpav tif haeq heugar mae. Aqyawf heugar ngaeqlar gar, or, nawr-aq tsawrhaq-anr maqdur ni Miqyaer-anr dur nya aernar, ngar Miqyaer lof-aer cuiv dur jeq mya laer aernaeq-aer, luvtanq juqjuqjuqjaq oe-anr nae, haeq gar aqyawf yawf shir mae laer ghaqkhaer sanqbof deuvma 12-anr haw-ir de. Haeq heugar mae. Nar haeq Aqgirpav khawf luf dm car taq-anr nae lar, aqcawq lawnmr hawpoeq mae. Aerkhawf Miqyaer maqhawpoeq-a. Miqyaer aqjox-anr hawpoeq la aernar, 1 Saqmeuqlav deuvma 16 deuvzaq 7-eu jeq laer-a. Yahweh Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, aqyawf-anr mawrlar-awr, mawrlar-eu hawr-eu mawrkawr yawgor-anr taqhaw. Haeq khoerdeuq-aq sanqpaq sanqma deuq, ngar aqyawf-anr maqtser-aq. Aqjeq mirnae aernar, Yahweh Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer maqhaw-a. Tsawrhaqzaq lafnyir paw mawrlar-eu gar taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, Yahweh Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer nuima-anr haw-a. Ghaqkhaer Pawrluv-anr hawpoeq gar nae-aq, arlawq heulof uvlar gar. Mirnae par gui ghae ma. Deuvzaq 25-anr, ngaq-euq sanqpaq-anr aqjox-aer bofnaeq-eu laer yawduq maqbaw nya siq. Khoermirnae, aqyawf-anr yawmuiq-aer narhaq tser ghaq-awr, aqyawf-euq garkawv ngar bofnaeq nyani, nawmaf-euq maeqshi heunav maqtser, sanqpaq Aqgirpav-or, nawq-euq maeqshi ngar aqyawf-anr sheuqlaf-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, kuv-anr nyaef ur taq-euq tsawrhaq tiqghaq nav bi ir ngae, aqcawq aqyawf-euq yawlaeq daq-eu garkawv yawmuiq-aer maqbof anr naeq-eu-aq, tiqpawf-iq maqtsaq-a laer ngar noeq-eu ma. Teumirnae meuqsanr Beqtur-aq, Pawrluv ba sanqpaq Gaersaq jawrgar bi ir ngae, aqjeq-euq iqbax taq la laer bi dovlar ni khoerlof-aer, sanqpaq Aqgirpav-anr bawqdzaq-eu jeq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae, arlawq. De teumirnae, garnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer, Kalizaq arhu nae iqnan keuvni yawlaeq maqanr-eu khawf, iqbax taq-awr yawlaeq taq-eu gar yamawr-eu mae, arlawq. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv yawlaeq tiqjeq maqpov mawrnya maqanr-eu gar yabi daq-euq mae, arlawq. Tiqkawv lof par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 25 deuvzaq 24 nae 25-anr keuvni, khoerngae Beqtur heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Aqgirpav hawr-eu heugar jawr-eu tsawrhaq deuq-or, heughaq mr hawsher. Ngar Yeqlursaqlaeq-anr jawr ngae khawf, heugar jawr ngae khawf, Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawr-eu gar tanqshar lar-awr, heughaq-anr yawdaef bidaef-eu maqpar geur mae laer gur duidui-eu mae. Aerkhawf, aqyawf shir paq-aer geur-eu yawbanq ngar maqpov mawr-aq. Khoeruqtaf, Awrgurtuv jawr-eu gar yarkhaq bidar-ir naeqlaf laer Pawrluv aqyawf ghaq shar-eu mirnae, ngar aqyawf-anr bisheuq ha-ir ma laer noeqtsaev taq-euq ma, arlawq. Teumirnae aqyawf bof-eu gharduq aer-eu mae. Haegar yaerbof heudeuq-anr tiqkawv lof gui ma. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, Kali-euq tsawrmyanr baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq khoertav jawrluf-eu mae. Aqmeq. Daeheu-aq, sanqbof dzawnymr maqaer, gar mrduq-anr maqaer, pu-anr dae-anr maqaer, Kalizaq armur maqaer, cawqcawq garkhawf maqaer, yadaq mae de dawqdoer yadaq yadaq-eu teu guiqlanq huiq taef-a, zuifdan ni ghae-awr shawrjaev ni ghae-awq. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-eu, arlawq, ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, Kalizaq arhu nae iqnan keuvni yawlaeq maqanr-eu khawf, iqbax taq-awr yawlaeq daq-eu gar yamawr-eu mae. Teumirnae nymq-mr สรุปมา arlawq, ghaqkhaer deuvma 25 Pawrluv sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar mawf-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq nga laer, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov khawf, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq ir-eu laer mrluf-eu mae. ถึงศัตรูมีแผนร้ายที่มองไม่เห็น พระเจ้าก็ทำงานในที่ลับเพื่อช่วยเราให้รอด arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, nyaefsuf lar-eu jeq-anr yamawr ngae, maqtsawq caw ghae-aer Miqyaer-anr jan-awr khaqduq ni noeqtsaev-awq. เมื่อพบกับการบีบคั้น อย่าตกใจ แต่ตัดสินใจด้วยความเชื่ออย่างหนักแน่น Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, mirkhanq-eu dzoeqdzaq aryaq Miqyaer nae bif-euq mirnae, yawdawr yawtsaq jeq bidov lar nya-eu mae. พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้ผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความยุติธรรม arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, maqjan-eu deuq maqghov shaw nya-eu khawf, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv yangaeq mae. เราต้องพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ แม้คนที่ไม่เชื่อนั้นไม่เข้าใจก็ตาม Dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq arhu nae iqnan keuvni yawlaeq maqanr khawf, iqbax taq-awr yawlaeq daq-eu gar yamawr-eu mae. ตั้งแต่อดีตมาแล้วที่คริสเตียนต้องพบกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด arlawq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Pawrluv sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar mawf-eu garkawv-anr nae yaja sawr-eu ma. Aqyawf ghaq aqyawf yawqjeq navluf-aer yawqdawq navluf-aer maqnoeq taq nya-eu lawr hawrkhawf, nawr ghaq bif mawf-eu dawq, nawr maeqnaeq mawf-eu dawq, nawr ngaeqnaeq mawf-eu dawq, aqyawf ghaq-anr aqyawf ngaeqnaeq-awr nae bijan lar-awq. Ghaq bi anr lar-awq. Nawq-anr bi ghoe dzaeqlar-awq. Nawq-anr bi jan dzaeqlar-awq. Nawq-anr bi taq dzaeqlar-awq. Nawq-anr dawqpae bi taq dzaeqlar-awq. Daefzir lafkhoer yawawq yawsar jeq taef-aer maqya mawr nya. Maqmawr mawf-eu jeq khawf, yawshaq jeq khawf yamawr ngae tiqjawr, nawq-anr ghoe-awr nawq-anr jan-awr nae, Yeqsur ngaq ha-euq iqbax gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-euq mirnae, ngaq ha-euq yawbanq yawlaeq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaejir-awr nae, ghofdaef lar-awr nae, yawqgar navluf yawqjawr navluf ngaq ha naeq-aer jawrluf mae laer, ngaq ha noeqtmq-eu jeq javlar-awr nuima zifdan ni ghaelar-awr nae yawdaef daef nyani, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir ni daef nyani, Aqda-or, teumirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf aqsur aqgeu jeq nymrluf nar, nawr biflanq naeq-awq. Mawfluf nar, nawr zanq naeq-awq. Nawr cawba naeqlaf-awq. Aqda Miqyaer gaq-eu jeq bi yoerler-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni bifnaeq-awq. Yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeq ni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq tiqbyan ni bijav lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.